every men's issues activist should be encouraging ourselves to be able to encourage boys and men to access their feelings. It is when boys get depressed and they get ready to commit suicide, it is almost always because they have not had access to their feelings, because they have not been gathered together in groups with other boys who are then sharing what's going on behind their mask. Every boy, every girl too, has a mask. And when girls have masks, they oftentimes talk with other girls and they discover that the mask is one thing and the girl is another thing. And they can talk with their mothers about that. When boys have masks, they fear that they're the only one, that they're lonely, that they have ADHD and they can't get it together to really do their homework well, or they wanted to join the basketball team but they can't rehearse effectively, and so on. And so they feel like there's something fundamentally wrong with them. And then they get together in groups of 8 or 9 other boys, and the other boys, 6 or 7 of them, are saying, yes, I have the same feeling. And others are saying, I don't have that feeling, but I've been taking drugs, or I've been cutting myself, or I've been masturbating, and I feel terrible about that because my parents are Catholic, and they feel that that's a really terrible thing to do. And somebody else is saying, well, gee, I don't have that response from the Catholic parents, but I have it this way. And when boys are sharing that, the albatross, psychological albatross that is lifted off their backs is enormous. And so it is just a fundamental mistake to not encourage boys to open up and express their feelings, their hurts and their pains. Witam Was wszystkich, drodzy widzowie. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moim pewnym odkryciem, z którego jestem dumna i jestem bardzo zadowolona. Dotyczy to drogiej mojemu sercu i umysłowi tematyki, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, czyli problemy mężczyzn, zaganienie męskości. Czemu to jest drogie tak mojemu sercu bliskie, to nie jest czas, aby o tym mówić. Być może kiedyś poruszę ten temat. Mianowicie, przeglądając zasoby cyberprzestrzeni, a także czytając też książki, ja już jego książkę, której był współautorem, to też na kanale tutaj poruszyłam. To jest książka pod tytułem Does Feminism Discriminate Against Men? Czyli czy feminizm dyskryminuje mężczyzn? Jest on współautorem tej książki, którą to zamierzam w przyszłości na tym kanale omówić, zgodnie z zapowiedzią. Mianowicie pan Warren Farrell. Jest to postać wielce interesująca. Otóż na przełomie lat 60. i 70. był on członkiem ruchu feministycznego, męskim feministą. Trochę śmiesznie to słowo brzmi, feminista, ale warto o tym wspomnieć, ponieważ kiedy mówimy feminizm, no to przed oczyma stają nam chyba niemal zawsze kobiety. Lecz jest bardzo dużo mężczyzn, którzy angażują się w ruch feministyczny, czy też na początku w działalność sufrażystek także, a o tym się niewiele mówi. Pan Warren Farrell się najpierw angażował w ruch feministyczny, potem nieco przewartościował swoje podejście, zrewidował swoje poglądy i w 1993 roku wydał książkę pod tytułem The Myth of Male Power, czyli mit męskiej władzy. Zwracał uwagę na to, że mężczyźni także mają swoje problemy, trudności i że jest taka pewna narracja u lewicowych feministek, która jest nieprawdziwa, niezgodna z prawdą, a wywodzi się ona od marksistowskiej ideologii, która, tak jak w marksizmie kapitaliści byli tymi, według założeń marksizmu kapitaliści byli opresorami, a robotnicy to byli ofiary według marksizmu, tak według lewicowego feminizmu mężczyźni to oprawcy, a kobiety to rzekome ofiary.
że tak wyglądał świat i kobiety to są ofiary, które trzeba spod dominacji tych opresorów wyzwolić. Jednakże Warren Farrell zwrócił uwagę na to, że mężczyźni doświadczają swoich trudności, problemów, a co gorsza, właśnie przez tą narrację nie zwraca się na to uwagi. Są samotni w swoim cierpieniu. Jeżeli chodzi o życie osobiste, to Warren Farrell jest ojczymem i dzieli się także swoimi doświadczeniami, jak dobre ojczymostwo może wyglądać. Oglądałam nie tylko jeden z kilka filmów na jego kanale, zasubskrybowałam oczywiście też jego kanał na YouTube. To, co mnie urzekło w jego wypowiedziach, w jednym z filmów, który podlinkuję w opisie, to powiedział coś takiego. Nie mam problemów z tym, aby część mężczyzn przejmowała jakieś żeńskie zachowania albo żeby kobiety przejmowały jakieś męskie zachowania. Z tym nie ma absolutnie żadnego problemu. Ale problemem jest to, że my w obecnej kulturze czynimy zachowanie żeńskie nadrzędnym i rzekomo takim dobrym, natomiast męskie zachowanie, męskość rozpatrujemy tylko i wyłącznie w zakresie tak zwanej toksycznej męskości. I co do tej toksyczności, ja to tak trochę nie lubię tego słowa toksyczny, ja osobiście. Bardziej by według mnie pasowało określenie szkodliwy, ale Warren Farrell zgadza się z tym, że jest coś takiego jak toksyczna męskość. Toksyczna męskość, która według niego polega na tym, że mężczyzna nie ma kontaktu ze swoimi emocjami, no bo też nikt go tego nie nauczył, najpewniej. Nie ma kontaktu ze swoją bardziej wrażliwą, słabszą stroną swojej osobowości i zaczyna się denerwować, zaczyna się izolować i robi się agresywny i niemal wszystko rozwiązuje za pomocą siły fizycznej, za pomocą agresji. Czyli właśnie toksyczna męskość to jest ta agresja fizyczna i brak kontaktu ze swoją własną emocjonalnością, ze swoją kruchością. Natomiast jest też coś takiego jak toksyczna kobiecość i o tym się niestety rzadziej mówi, ale to też ode mnie też coś dodam. Oprócz tego, co Farrell wspomniał w jednym z filmów, które podlinkuję właśnie, że toksyczna kobiecość polega z kolei na agresji psychicznej. Ja tutaj dodaję też od siebie, nie tylko to, co on powiedział, ale też dodaję od siebie w tym temacie. Brak takiej precyzji, brak bezpośredniości, tylko takie matactwa, oszustwa, pogarda, poniżanie, kręcenie, niemówienie czegoś wprost. Także na tym polega toksyczna kobiecość. Warren Farrell to nie jest tak, że on opowiada, że drzewiej bywało lepiej, a teraz ta współczesność wszystko zniszczyła. Nie, bo dawniej też było tak, że jak to on ujął, powiem tutaj po angielsku, mężczyzna zamiast human being, to był human doing, czyli zamiast być, to było ukierunkowane na mieć. Czyli kobiety to nie tylko, ale głównie były wtłaczane w taką rolę, że wychowywały i rodziły dzieci. Nie było przyzwolenia raczej na alternatywy. Natomiast mężczyzna nie było tak, że on na przykład mógł się poświęcić jako ojciec pełnowymiarowy, że na przykład mógłby zostać w domu i zajmować się dziećmi, bo tego chciał, a żona czy partnerka pracowała w tym czasie, a on by chciał zostać akurat ojcem w domu, siedzieć z dziećmi. Tylko mężczyzna na przykład 12-16 godzin pracował i ciężko, żeby zapewnić byt swojej rodzinie, a po powrocie był tak zmęczony, że w ogóle nie miał czasu dla dzieci, padał ze zmęczenia i potem na następny dzień znowu 12 godzin i tak 6 dni w tygodniu
I nikt go nie pytał. Nikt go wtedy nie pytał. Nie żadne male power. To nie była jego władza, bo nikt go nie pytał, czy on był z tego zadowolony. Nie. To było jego powinność, obowiązek. Też przytacza Warren Farrell historię ze swojego życia, mianowicie miał zdolności literackie, lecz jego ojciec powiedział mu, że Warren, nie idź tą drogą, nie zostawaj pisarzem, ponieważ bycie pisarzem jest bardzo ciężkie. Bardzo ciężko jest znaleźć wydawcę i bardzo ciężko jest wybić się w tej branży, w tej dziedzinie. Znajdź coś, co zapewni utrzymanie swojej rodzinie. Nie idź tym, co chcesz, tylko tym, co powinieneś robić. Nie idź za swoimi marzeniami, pragnieniami, tylko to, co zapewni utrzymanie twojej rodzinie. Nawet gdy Warren wydał tą swoją pierwszą książkę i odniósł sukces, to ojciec mu powiedział, że to jest jeden tylko sukces, a nie jest powiedziane, że następne książki się też dobrze sprzedadzą, więc nie powinien w temacie utrzymywania rodziny polegać na szczęściu, tylko powinien jakąś stałą pracę znaleźć i dobrze płatną. I podaje tutaj Warren Farrell swojego ojca, który zajmował się księgowością, nie znosił księgowości, księgowość go męczyła, nudziła, ale poświęcił się temu, bo to było dochodowe i stałe zajęcie. Ale właśnie od generacji Warrena to się zaczęło tak, że on już miał ten luksus, żeby robić to, co chce, a nie to, co tylko musi. Natomiast co jeszcze Warren opowiada? Wspomina o samotnym macierzyństwie, o samotnych matkach, o problemach, które dotykają zarówno samotne matki, jak i dzieci, które są przez nie wychowywane, bo nie mają ojca. Jakie problemy z tego wynikają, zwłaszcza chłopcy, którzy się wychowują bez ojców. Opisuje, jakie to mogą być problemy. Ja powiem szczerze, że według mnie ten temat jest bardzo zajechany, samotne macierzyństwo, i bardzo bym chciała, żeby chociażby on wspomniał o samotnym ojcostwie, bo o samotnym ojcostwie się bardzo rzadko mówi w porównaniu do samotnego macierzyństwa, a takich ojców w dzisiejszych czasach jest coraz więcej i więcej. I właśnie ciekawa by była chociażby taka perspektywa, jakich trudności, problemów doświadcza dziecko wychowywane przez samotnego ojca, ale także jakie są szanse może związane z samotnym ojcostwem czy samotnym macierzyństwem, że nie jest to koniec świata i jest to też sytuacja, która może się pozytywnie i dobrze skończyć. Natomiast co do samotnego rodzicielstwa generalnie, czy to jest źle, czy dobrze, jak jest się wychowany przez samotną matkę, czy przez samotnego ojca, lepiej mieć jednego rodzica, ale kochającego, niż dwóch, których relacja jest zjebana. Oprócz tego Warren Farrell opowiada o cierpieniu chłopców. Wydał książkę na ten temat w 2019 roku pod tytułem The Boy Crisis, czyli kryzys chłopców. Well, my attitudes have not changed in respect to gender roles. I don't consider myself a feminist, and I don't consider myself a men's liberationist or a men's rights movement person. I consider myself an advocate of gender liberation, and I want both sexes to be liberated from rigid roles of the past and to be open to more flexible roles for the future. And so my desire is, I do support the expansion of men's and boys' consciousness and expansion of our concern for what's happening for men and boys, because I feel that, like for the last half century, we've been putting our binoculars on women's experience. We've basically put our binoculars on women's experience of powerlessness and women's experience of men's power. We haven't had our binoculars at all on men's experience of powerlessness and men's experience of female power. Co do kryzysu męskości, kryzysu chłopców, ja dużo czytam na ten temat. Spotkałam się też z
z takim twierdzeniem, że nie chodzi o kryzys taki w sensie, że to jest przepaść i staczamy się coraz niżej, tylko z taką inną perspektywą, czyli że tradycyjny model się wyczerpał, ale to nie znaczy, że męskość jest w zagładzie, tylko że jesteśmy w tym momencie taki przepoczwarzanie się, to, tak jak motyl, znaczy tak jak gąsienica się zmienia w motyla, że to jest zamiana z tradycyjnego modelu do alternatywnego, nowego modelu męskości i to trochę potrwa. I zanim ta zmiana się dokona, no to są jakieś takie pewne zawirowania. Aczkolwiek kryzys to jest, jeżeli chłopcy są według tego, co Warren mówi, na dnie, to cóż, można mieć nadzieję, że w pewnym momencie się od tego dna odbiją i zatriumfują. I znowu powrócą na szczyt, a może wyjdą z tego kryzysu mocniejsi. Warren opisuje, że na przestrzeni ostatnich kilku dekad chłopcy stali się mniej wykształceni, jest mniej mężczyzn, chłopców, którzy kończą szkoły, kończą studia niż kilka dekad temu. Częściej porzucają oni szkoły i studia niż dziewczynki i kobiety. Częściej wpadają w narkotyki, w narkomanię, uzależnienie od opiatów, opioidów, uzależnienie od gier komputerowych, czy też uciekają w pornografię. Większość z nas chyba, chociażby z ciekawości, kiedyś obejrzała film pornograficzny. Może nawet lubi obejrzeć od czasu do czasu. No, nie jest to szkodliwe, tak, jeżeli tak robi, tak samo jak gry komputerowe. Gry komputerowe akurat mają pozytywny wpływ, ale też wiadomo, potrafią uzależnić. Natomiast pornografia jest o tyle niebezpieczna, tak jak Warren Farrell mówi w przypadku chłopców, ale dziewczyn też, ale chłopców szczególnie, że pornografia to jest taki wyimaginowany świat, idealny świat, w którym nie ma czegoś takiego, że jest ryzyko odrzucenia związane w rzeczywistości z randkowaniem, z seksualnością, z wchodzeniem w związek. Można siedzieć, można oglądać bez końca te sytuacje, jakie się dzieją na ekranie, ten akt seksualny, który przebiega bez żadnych problemów, oraz przebierać w różnych kształtach, w różnych typach urody kobiet, których się w realnym życiu w takim natężeniu nie znajdzie. I to powoduje izolację. To uciekanie w alkohol, w narkotyki, w pornografię to wynika z ogromnego cierpienia, z ogromnej samotności, depresji, o której się nie mówi. O męskiej depresji się bardzo rzadko mówi. O samotności. Tutaj też wchodzi zagadnienie tak zwanych incels, z angielskiego involuntarily celibate, czyli ludzie, którzy żyją w niedobrowolnym celibacie, czyli chcieliby wejść w związek, żyć w bliskości fizycznej z drugą osobą, ale nie potrafią, nie mogą tego zrobić. I to ich frustruje. I to powoduje, że wpędzają się w izolację, w lęk, w rozpacz coraz większą, w samotność. I kolejne niepowodzenia powodują coraz większą samotność i rozpacz. To doprowadza czasami do tego, że tak jak na przykład Elliot Rodger, który w końcu zastrzelił kilka czy kilkanaście osób, potem siebie. To jest akurat najwyższy stopień desperacji wśród inceli, najwyższy stopień rozpaczy, bo oni chcą zwrócić uwagę na tą swoją rozpacz, że już i tak nikt nie słucha,
to zanim siebie zabiję, to niech ktoś ostatni raz przed moją śmiercią to zobaczy. Niech ktoś wreszcie zwróci na mnie uwagę. Jednak wielu z nich to oczywiście nie powoduje strzelanin, nie strzela sobie w głowę, ale siedzi w zamknięciu, na przykład w piwnicy u rodziców i żyje samotnie przez lata i nie potrafi z tego stanu wyjść. Myślę, tutaj dodaję od siebie, że incele to są ludzie, którym należy współczuć i którym należy pomóc. I wielu z nich to na pewno bardzo wartościowi ludzie, którzy stali się ofiarami jednego wielkiego psychicznego zaniedbania i wpadli w zaburzenia psychiczne, którym nikt nie zapobiegł. Totalna ignorancja. Ignorancja doprowadziła do tego, że rozwinęły się zaburzenia psychiczne, które spowodowały ogromne i niewyobrażalne cierpienie. Co do problemów z nauką, to problemy z nauką niekoniecznie muszą wynikać z braków w intelekcie, problemów intelektualnych. Mogą to być po prostu problemy psychiczne. Jeżeli ktoś jest sprawny intelektualnie, a doświadczany przez fobie, lęki, myśli samobójcze, jeżeli cierpi na zaburzenia osobowości, to utrudnia to w znacznym stopniu zdolności poznawcze. Ale z tego da się wyjść. Z tego jest wyjście. Jest nadzieja. A pierwsze, co możemy pomóc, to zwrócić uwagę na problem, solidaryzować się z naszymi braćmi w człowieczeństwie. Warren Farrell też zwrócił uwagę na to, że od lat 70. znacznie wzrosła liczba rozwodów w krajach rozwiniętych. Kiedyś to rozwody były bardzo rzadkie, przed latami 60., 70. Natomiast obecnie jest to bardzo powszechne doświadczenie. I opowiada o tym, że możliwe jest, aby dziecko miało rodziców, którzy są rozwiedzeni, ale ci rodzice mieszkają blisko siebie, równy podział opieki nad dzieckiem mają i nie mówią złych rzeczy na siebie w obecności dziecka. I wtedy to dziecko, także jeżeli rodzice są rozwiedzeni, to ma szansę szczęśliwie przejść przez dzieciństwo i potem dalsze życie. I na koniec to, co mnie szczególnie urzekło, to co powiedział Warren Farrell, to kiedy jedna płeć wygrywa, wszyscy przegrywają. Że to nie jest tak, że to jest taka rywalizacja, że oprawcy i ofiary, że jedna strona musi wygrać, druga musi przegrać. Nie, bo wszyscy gramy w tej samej drużynie. I zachęcam do tego, aby zapoznać się z twórczością tego pana, aby obejrzeć jego filmiki na YouTubie i zasubskrybować jego kanał. A jeżeli macie w otoczeniu mężczyznę, który zmaga się akurat z depresją czy z jakimiś innymi zaburzeniami psychicznymi, to dobrze by było właśnie wesprzeć tego człowieka. Czasami nie potrzeba wiele. Nie zrobimy wszystkiego, co zrobi psychiatra czy psychoterapeuta, ale czasami wystarczy, aby z człowiekiem po prostu pobyć. Nawet nic nie mówić, tylko posiedzieć, pomilczeć, aby poczuł, że nie jest sam. Że nie jest sam w swoim cierpieniu. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Napiszcie, czy może znacie twórczość Warrena Farrella, czy wcześniej o nim słyszeliście.
czy może dopiero teraz i czy zgadzacie się z przytoczonymi przeze mnie jego myślami, czy też z moimi spostrzeżeniami. Zachęcam do dalszej dyskusji i czekam na wszelkie komentarze, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. Pozdrawiam.